Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Baik teman-teman, kali ini saya akan review Baleno tahun 97 yang akan digurah mesin. Baleno ini akan saya gurah mesinnya teman-teman, karena tarikan terasa udah mulai berat ya. Jadi bagaimana prosesnya, simak dan nantikan video ini ya teman. Wah, ada kucing teman-teman. Hus. Kita sambil dengar musik ya teman-teman ya. Nah, ini tempatnya teman-teman di Hibrida. Salah nomor di mana dia? Tanya baik nomor kenapa dia terasa nggak ada mau nak hitam Apa? tiga hitam ya Busi? iya. Oh Berarti lah kotor. bukan, biasanya enggak lah bertingkah kok itu Apa itu bang? sensor mapot. Oh. Angin kayak ikutnya tidak nyatu. Berarti lah kotor pembakarannya tuh kak? Yo Hitam gitu kak? awal mulanya kok Nah, itu ya. seandainya memang yo masih ada nada tuh ganti kena map Sensor map. Iya. Map. Kok kalau patang di situ Harusnya di situ kak.
Cairan apa itu bang? Itulah cairan gula. Oh, cairan gura ada. Teman-teman, lubang businya dibuka, terus dimasuki cairan gura tuh. Terpantau kotor ya, ruang bakarnya tidak bersih. Jadi teman-teman, gurah ini adalah proses pembersihan ruang bakar atau kerak-kerak yang nempel atau hitam ya akibat pembakaran, akan dibersihkan dengan cara mengurah. Udah putar. Apon suplai angin. Bayangin. Lagi masih berbuka. Lagi sekali lagi juga. Lagi. Kamu ya cari. Tarik ko. Speedometer. Yo, mati ya. Aku cek engine itu. Aku cek engine itu. Kalau diganti sensor speedometer, Doang. hilang ya, Rak?
Oh, itulah tadi proses kurah mesin ya teman-teman. Dan mobil ini udah saya coba, saya test drive. Perubahannya mantap, jos sekali ya. Yang tadinya terasa berat, sekarang terasa enteng sekali. Terus yang tadinya gelitik menjadi hilang ya. Di gigi 3 tadinya endut-endutan, sekarang juga hilang. Pokoknya jos, mantap sekali. Silakan teman-teman yang mau coba ya, prosesnya untuk mobil kesayangannya boleh dicoba. Jadi teman-teman, mobil yang terasa berat itu bukan pada saat kecepatan tinggi ya teman-teman. Mobil yang mesti digurah itu terasa berat jika nanjak ya, nanjak. Nah, mobil ini setelah saya gurah terasa sekali perbedaannya di tanjakan. Itu biasanya tanjakan yang seharusnya gigi 2, sekarang udah bisa menjadi kita gunakan di gigi 3. Rasa perubahannya di situ ya. AC juga terasa lebih dingin. Tarikan benar-benar enteng.